Hello everyone. We will continue with the next topic from the parental chapter. In previous lecture we have covered up to the production facilities of parental preparation. So the next and new topic from this chapter is the preparation of intravenous fluids. Okay. First of all of us know the parentals are categorized in two categories, that is small volume parentals and the large volume parentals. Okay. The parental whose volume is ranges from 1 to 30 ml, they are known as small volume parentals. Okay. And the parental whose volume is ranges from 100 ml to the 1000 ml are known as large volume parentals. So these intravenous fluids, these are nothing but the parental preparation, or these are the large volume parental preparations which are administered through the veins. Okay, by the intravenous route these parental preparations are administered, so they are known as intravenous fluids. So the large volume of parental solutions intended to be administered by intravenous route are commonly called as intravenous fluids. Okay, जसं की तुम्हाला मी सांगितलं, लार्ज वॉल्यूम पॅरेंटल मीन्स वॉट, ज्या पॅरेंटल प्रिपरेशनचा वॉल्यूम हा 100 ml पासून 1000 ml पर्यंत असतो किंवा 1 लिटरपर्यंत आहे, त्यांना लार्ज वॉल्यूम पॅरेंटल्स म्हटलं जातं. आणि हे जे लार्ज वॉल्यूम पॅरेंटल्स आहेत ते बेसिकली इंट्राव्हेनस रूटने ॲडमिनिस्टर केले जातात, सो त्यांना इंट्राव्हेनस फ्लुइड्स म्हणतात. अगेन द इंट्राव्हेनस फ्लुइड्स आर ॲडमिनिस्टर्ड टू सप्लाय द बॉडी फ्लुइड्स, इलेक्ट्रोलाइट्स और प्रोवाइड द न्यूट्रिशन टू द बॉडी. ओके, द डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट्स और द डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स which are required to the body, they are administered in the form of intravenous fluids. Okay, all of you know the salines, okay, dextrose injection, the NaCl injection or other electrolyte injections or salines, Ringer's lactate solution. Okay, these are the type of salines or these are the intravenous fluids. आणि बेसिकली इंट्राव्हेनस फ्लुइड का दिले जातात, दे आर ॲडमिनिस्टर्ड टू सप्लाय द बॉडी फ्लुइड्स. ओके, जे काही बॉडी फ्लुइडचा लॉस झाला असेल किंवा इलेक्ट्रोलाइट लॉस झाला असेल तो भरून काढण्यासाठी काय केलं जातं, थ्रू इंजेक्शन्स हे इलेक्ट्रोलाइट्स किंवा न्यूट्रिएंट्स किंवा बॉडी फ्लुइड्स ॲडमिनिस्टर केले जातात. ओके, द इंट्राव्हेनस फ्लुइड्स आर अवेलेबल इन पॅक ऑफ 100 ml टू 1000 ml. जनरली इंट्राव्हेनस फ्लुइड्सचा वॉल्यूम किती असतो, दे आर अवेलेबल फ्रॉम 100 ml टू द 1000 ml. The intravenous fluids should be free from foreign particles and microorganisms, and they should be isotonic with the body fluids. As these are the parental preparation, the main requirement is what? They should be sterile, they should be clear, and they should be isotonic with the body fluids. Okay, intravenous fluids should be free from any foreign particles, that is they should be clear. Again, they should be free from all the microorganisms and their pyrogens. They should be pyrogen free. Also they should be isotonic with the body fluids. They has the same tonicity as that of the body fluids. The intravenous fluids should be free from pyrogens, as the large volume of these fluids may cause the serious thermal reactions in the patient. Okay, this parental or these intravenous fluids should be free from pyrogens. All of you know, if any parental preparation contains the pyrogen,
then after administration of such a parentals or such a formulations, it leads to the rise in body temperature. Okay, so intravenous fluids are available in a large volume, and in such a large volume, if it is administered, then it may leads to the serious thermal reaction in the patient. बॉडी टेम्परेचर राईज होण्याचं जे प्रमाण आहे ते सिरियसली किंवा जास्त प्रमाणात सुद्धा वाढू शकतं. ओके, सो टू अवॉइड दी सिरियस कॉम्प्लिकेशन्स द पॅरेंटल प्रिपरेशन ऑफ द इंट्राव्हेनस फ्लुइड शुड बी फ्री फ्रॉम pyrogens, that is they should be sterile. Then since large volume of intravenous fluids are administered at a time, no bacteriostatic agent should be included in the formulation of intravenous fluids. याच्या आधी आपण पॅरेंटल बघत असताना पाहिले की त्याच्यामध्ये अँटी बॅक्टेरियल एजंट किंवा प्रिझर्वेटिव्ज ॲड केले जातात, बट इंट्राव्हेनस फ्लुइड्समध्ये जनरली बॅक्टेरियोस्टॅटिक एजंट किंवा अँटीबॅक्टेरियल एजंट्स ॲड केले जात नाहीत. वाय? बिकॉज इंट्राव्हेनस फ्लुइडचा व्हॉल्यूम हा जास्त प्रमाणात असतो. ओके, व्हॉल्यूम जास्त असल्यामुळे काय होणार, आपल्याला जास्त क्वांटिटीमध्ये त्याच्यामध्ये बॅक्टेरियोस्टॅटिक एजंट्स ॲड करावे लागतील. सो जर का जास्त प्रमाणामध्ये बॅक्टेरियोस्टॅटिक एजंट्स आपल्या बॉडीमध्ये ॲडमिनिस्टर केले गेले थ्रू इंट्राव्हेनस फ्लुइड्स, देन इट मे लीड्स टू द सिरियस हार्मफुल इफेक्ट टू द पेशंट. ओके, सो जनरली इंट्राव्हेनस फ्लुइड्समध्ये कोणतेही अँटीबॅक्टेरियल एजंट्स ॲड केले जात नाहीत. Okay, so these are the general requirements for intravenous fluids, that is they should be free from foreign particles, they should be free from microorganisms, they should be free from pyrogens, and they should be isotonic with the body fluids. So as it does not contain the bacteriostatic agent or the antibacterial agent, the aseptic condition should be maintained during the administration of such a intravenous fluids. Okay, then we will see which are the different types of intravenous fluids or examples of the intravenous fluids. So these are the commonly used intravenous fluids. First one is the dextrose injection. All of you know the dextrose. It is a type of carbohydrate or it is a type of sugar. So dextrose injection IP is the name of formulation or is the name of intravenous fluid, and these are generally available in the concentration of 5, 10, 25 and 50% W/V. So what is mean by percent W/V? That is 100 ml contain dash amount of dextrose. Okay, so 5% W/V means what? In 100 ml of solution contains 5 gram of dextrose. 10% W/V means in 100 ml of formulation contain 10 gram of dextrose. Okay, so dextrose injection are available in the different concentrations, that is 5, 10, 25 and 50. So as per the need of patient, the different concentrations of these injections are used. So this solution is used as a fluid and nutrient repletioner. Okay, in case of loss of body fluids because of the vomiting, diarrhea, okay, or any condition, if there is a serious body fluid loss, then this dextrose injection is used as a fluid and nutrient repletioner. Okay, which replenishes the lost body fluids or the nutrients. The next one is the sodium chloride injection IP. So it contains 0.9% of sodium chloride
and it is also known as normal saline solution. ओके, जे काही NS किंवा नॉर्मल सलाईन सोल्युशन आहे, व्हॉट इज इट ॲक्च्युली? इट इज द 0.9% W/V sodium chloride solution. That is 100 ml of this solution contain 0.9 gram of NaCl. So it is used as a normal saline, and 0.9% W/V solution of NaCl is isotonic with the body fluids. So this solution is used as an isotonic vehicle. Okay, suppose we have to administer any drug, or we have to do the reconstitution of any drug with a isotonic solution, then for that the 0.9% NaCl or the normal saline solution is used as the vehicle. So it is used as a fluid and electrolyte repletioner also. The next one is the sodium chloride and a dextrose injection IP. So these injection contain the combination of NaCl and the dextrose. It contains sodium chloride from 0.11 to 0.9% and dextrose from 2.5 to 25%. Okay, so sodium chloride and dextrose injection IP, it contains both the NaCl and dextrose. So NaCl चं कॉन्सन्ट्रेशन किती असतं याच्यामध्ये? इट रेंजेस फ्रॉम 0.11 टू 0.9. ओके, ॲज पर द रिक्वायरमेंट आपण अप टू 9% पर्यंत कोणतंही कॉन्सन्ट्रेशन त्याचं यूज करू शकतो, फ्रॉम 0.11 टू 0.9%. आणि डेक्स्ट्रोजचं कॉन्सन्ट्रेशन 2.5% पासून 25% पर्यंत कोणतंही कॉन्सन्ट्रेशन आपण त्याच्यामध्ये ॲड करू शकतो ॲज पर द नीड ऑफ पेशंट. Again, this solution is used as a fluid, nutrient and the electrolyte repletioner. Okay, so what is meant by repletioner? जेव्हा कधी बॉडीमधून फ्लुइड लॉस झालेला असतो बिकॉज ऑफ द ओमेटिंग किंवा डायरिया किंवा बर्न्समुळे, ओके, तर तो लॉस भरून काढण्यासाठी किंवा तो लॉस ओव्हरकम करण्यासाठी आपण काय करतो आहे, त्यांना इलेक्ट्रोलाइट किंवा फ्लुइड किंवा न्यूट्रिएंटचे सप्लिमेंट देतो इन द फॉर्म ऑफ दिस डिफरंट सलाइन्स. द नेक्स्ट वन इज द सोडियम लॅक्टेट इंजेक्शन. Sodium lactate injection IP, it contains 1.75% to 1.95% W/V of sodium lactate. Again, it is used as a fluid and electrolyte repletioner. Okay, so sodium lactate injection IP contain concentration of sodium lactate which ranges from 1.75% to 1.95%. Then next one is the mannitol injection IP. So mannitol is a type of alcohol, or it is a naturally occurring alcohol which is found in the fruits and vegetables and which is generally used as the osmotic diuretic. Okay, mannitol हे काय आहे? It is a naturally occurring alcohol which is found in the fruits and vegetable and it is used as the osmotic diuretic. So mannitol injection, it contains the 5, 10, 15 and 20% of mannitol and is used as the diagnostic aid and renal function determination and the diuretic. Okay. सो जनरली मॅनिटॉल इंजेक्शन हे डिफरंट कॉन्सन्ट्रेशनमध्ये अवेलेबल आहे, दॅट इज 5%, 10%, 15% अँड 20%. आणि मॅनिटॉल इंजेक्शनचा यूज काय आहे? इट इज यूज ॲज द ऑस्मोटिक डायुरेटिक. ऑल ऑफ यू नो द डायुरेटिक. डायुरेटिक मीन्स वॉट? विच इन्क्रीजेस द प्रोडक्शन ऑफ युरिन. सो मॅनिटॉल इज यूज ॲज द ऑस्मोटिक डायुरेटिक, or which increases the urine production. So it is used to determine the renal function. Okay, so in case of kidney failure there is a low production of urine,
So to increase the urine production, this mannitol injection is given, or to diagnose or to examine the kidney function, these mannitol injections are used. The next one is the mannitol and sodium chloride injection. It contains 5, 10 and 15% of mannitol and 0.45% of sodium chloride. Again, it is used as the diuretic. The next one is the Ringer injection, IP. So it contains the combination of different salts. So it contains 0.86% of sodium chloride, 0.03% of potassium chloride and 0.33% of calcium chloride. Okay, so it is a combination of different types of salt like sodium chloride, potassium chloride and the calcium chloride. Again, it is used as the fluid and electrolyte replenisher. The next one is a Ringer lactate solution for injection IP. It contains 2 to 7 milliequivalents of calcium, again 4 milliequivalents of potassium, 130 milliequivalent of sodium and 2.45 gram of lactate per liter. Again, this solution is used as the systemic alkalizer, fluid and electrolyte replenisher. Okay, so Ringer lactate solution, which again contain the different ions of calcium, potassium, sodium, and it contains the lactate. It is used as a systemic alkalizer. Okay, so why it is used as a systemic alkalizer? That is, it is used to treat the metabolic acidosis. Okay, when there is a condition of acidosis or if there is a metabolic acidosis or there is a body's acid-base imbalance because of the increased acid production or decrease the ability of kidney to excrete the acid, then it may leads to the acidosis, that is increased acid in the body. Okay, so to neutralize the excessive of acid, the alkalizers are used or the systemic alkalizers are used. So Ringer lactate solution is used as the systemic alkalizer, okay, to treat the condition of metabolic acidosis. So these are some examples of commonly used intravenous fluids, that is dextrose injection. Again, there are different concentrations of dextrose injections are available. The next one is the sodium chloride injection, generally 0.9% W/V NaCl solution, that is which is isotonic with the body, is used as a normal saline. The next one is the sodium chloride and dextrose injection IP. Again, there are different concentrations of NaCl and dextrose are used in combination. The next one is the sodium lactate injection. The next one is the mannitol injection. Again, there are different concentrations of mannitol injections are available, 5, 10, 15 and 20%. The next one is the mannitol and sodium chloride injection, which contain different concentrations of mannitol and NaCl in the concentration of 0.45% W/V. The next one is the Ringer injection IP, which contain the different salts of NaCl, potassium chloride and calcium chloride. The next one is a Ringer lactate solution injection IP. It contains different ions of calcium, potassium, sodium and the lactate, which is used as the systemic alkalizer or to treat the condition of metabolic acidosis. Again, it is used as an electrolyte replenisher.
Okay, the next one is the clinical use of intravenous fluids. We have seen the use of or for what condition these different intravenous fluids are used. So these are the general use of intravenous fluids. First one is maintenance therapy for those patients who have undergone the surgery or to undergo surgery or unconscious and are unable to take fluids, electrolytes, nutrition orally. Okay, जे पेशंट ज्या पेशंटवरती सर्जरी झालेली आहे किंवा सर्जरी होणार असेल किंवा द पेशंट हू आर अनकॉन्शियस हू कॅन नॉट टेक द न्यूट्रियन्स ओरली की जे ओरली स्वतःहून न्यूट्रियनचा इंटेक करू शकत नाही, अशांसाठी काय केलं जातं, थ्रू दिस डिफरंट इंट्राव्हेनस फ्लुइड्स न्यूट्रिशन किंवा इलेक्ट्रोलाइट्स प्रोव्हाइड केले जातात. ओके, अगेन इन रिप्लेसमेंट थेरपी इन दोज पेशंट हू हॅव suffered a heavy loss of fluid and electrolyte due to severe diarrhea, vomiting and burns. Okay, when there is a condition of severe body fluid loss because of the vomiting, diarrhea or burns, in that case to replace the loss of fluid the different intravenous fluids are given or nutrition or electrolytes are provided through these intravenous fluids. Again, means of providing the basic nutrition. If there is a general weakness to the patient, then the nutrition can be provided through these intravenous fluids for providing the total parenteral nutrition. Sorry, there is a spelling mistake. For providing the total parenteral nutrition, that is the different calories, different nutrients like proteins, carbohydrates, vitamins can be administered through these intravenous fluids. Again, as a vehicle for other drug substances. As we have seen, that is 0.9% NaCl solution which is isotonic with the body fluid is used as a vehicle for the other drugs. Okay, or it is used as a solvent for the reconstitution before administration of certain drugs. Okay, the next one is the preparation of intravenous admixture. First we will see what is meant by intravenous admixtures. When one or more sterile products are added to an intravenous fluid for administration, the resulting combination is known as intravenous admixture. Okay, what is meant by intravenous admixture? When one or more sterile products, that is injections, are added in the intravenous fluids for the administration, the resulting combination is known as intravenous ॲडमिक्चर. ओके, तुम्हाला कदाचित तुम्हाला माहिती असेल हे की काही इंजेक्शन्स हे थ्रू सलाईन दिले जातात किंवा एखादा पेशंट जो अनकॉन्शियस आहे किंवा बेड रिडन पेशंट आहे तर यांच्यासाठी काय केलं जातं, जे काही सलाईन त्यांना दिलं जातं त्याच्या थ्रूच इंजेक्शनसुद्धा ॲडमिनिस्टर केले जातात. सो जे काही एक किंवा दोन स्टराईल प्रोडक्ट्स किंवा इंजेक्शन हे इंट्राव्हेनस फ्लुइड्स थ्रू ॲडमिनिस्टर केले जातात त्यांना काय म्हणतो आपण, इंट्राव्हेनस ॲडमिक्चर. ओके, एखादा जे काही सलाईन पेशंटना चालू असेल त्याच्यामध्येच आणखीन एखादं इंजेक्शन किंवा पॅरेंटल प्रिपरेशन ॲड केलं जातं, तर त्यापासून जे काही प्रिपरेशन तयार होतं त्याला आपण काय म्हणतो, इंट्राव्हेनस ॲडमिक्चर. ओके, so these intravenous admixtures are generally prepared by nurses or by mixing drugs to the transfusion fluids. ओके, ज्या काही नर्स आहेत किंवा पॅरामेडिकल स्टाफ आहे की जो सतत पेशंटची केअर घेत असतात किंवा ते सर्व प्रोसिजर्स फॉलो करत असतात. ओके, सो तर हे नर्सेस काय करतात, जस्ट जे काही इंजेक्शन किंवा सलाईन पेशंटना चालू असेल त्याच्यामध्ये
एखादं इंजेक्शन किंवा जे काही कोणतं इंजेक्शन आपल्याला पेशंटला द्यायचं असेल ते त्याच्यामध्ये मिक्स करतात. And the drugs are incorporated into a bottle of a large volume transfusion fluid by injecting it through a rubber closure. ओके, जे काही लार्ज व्हॉल्यूम पॅरेंटल्स किंवा सलाईन्स आहेत त्यांच्यामध्ये काय केलं जातं, दुसरं एखादं इंजेक्शन त्या बॉटलमध्ये थ्रू निडल ॲड केलं जातं आणि ते ॲडमिक्सर नंतर पेशंटला दिलं जातं. ओके, किंवा चालू असलेल्या सलाईनमध्ये सुद्धा आपण एखादं इंजेक्शन निडल थ्रू ॲड करू शकतो. बट दिस प्रॅक्टिस इज व्हेरी डेंजरस अँड इट मे लीड टू द डिफरंट हार्मफुल कॉन्सिक्वेन्सेस. ओके, पण हे असं ॲडमिक्सर तयार करणं हे तितकं इझी नाही किंवा ते थोडं डेंजरससुद्धा आहे. बिकॉज देअर आर चान्सेस ऑफ मायक्रोबियल कंटॅमिनेशन अँड इनकम्पॅटिबिलिटी विदिन द फॉर्म्युलेशन. ओके, हे सर्व प्रोसिजर करत असताना किंवा ॲडमिक्सर्स तयार करत असताना त्यातून काही डेंजरस प्रॉब्लेमसुद्धा येऊ शकतात. लाईक मायक्रोबियल कंटॅमिनेशन होऊ शकतं किंवा इनकम्पॅटिबिलिटीज प्रोड्यूस होऊ शकतात. सो फर्स्ट इज द मायक्रोबियल कंटॅमिनेशन. The intravenous fluids contain no bactericide but contain sugar and amino acid which are richest source of multiplication of bacteria. So there are more chances of bacterial contamination if the mixing is not done under the aseptic condition. जसं की आपण आधी बघितलं काय की इंट्राव्हेनस फ्लुइड्समध्ये बॅक्टेरिसाईड किंवा अँटीबॅक्टेरियल एजंट्स ॲड केलेले नसतात. बट इंट्राव्हेनस फ्लुइड्समध्ये काय आहे, शुगरचं प्रमाण आहे जास्त किंवा अमिनो ॲसिड किंवा डिफरंट न्यूट्रियंट्स प्रेझेंट आहेत. ओके, सो बिकॉज ऑफ दिस प्रेझेंस ऑफ दिस न्यूट्रियंट्स ऑर अमिनो ॲसिड देर आर चान्सेस ऑफ मायक्रोबियल ग्रोथ. So there are chances of bacterial contamination during the mixing of this parenteral preparation. So this procedure should be done under the aseptic condition. Okay, so special care घ्यावी लागते किंवा सगळी प्रोसिजर ॲडमिक्सर करत असताना असेप्टिक कंडिशन्स मेंटेन करणं महत्त्वाचं आहे. अदरवाईज तिथे बॅक्टेरियल कंटॅमिनेशन होण्याचे चान्सेस जास्त असतात. द नेक्स्ट वन इज देअर मे बी चान्सेस ऑफ सम इनकम्पॅटिबिलिटीज. ओके, जे कोणते ड्रग आपण किंवा पॅरेंटल प्रिपरेशन किंवा इंजेक्शन सलाईन थ्रू किंवा सलाईनमध्ये ॲड करणार आहे त्याच्यामध्ये असलेले ॲडिटिव्ज किंवा ड्रग याच्यामध्ये काय होऊ शकतं, रिॲक्शन होऊन डिफरंट टाईप्स ऑफ इनकम्पॅटिबिलिटीज प्रोड्यूस होऊ शकतात. सो ऑल ऑफ अस नो द डिफरंट टाईप्स ऑफ इनकम्पॅटिबिलिटीज लाईक फिजिकल, केमिकल अँड द थेराप्युटिक इनकम्पॅटिबिलिटीज. So there are chances of physical, chemical and therapeutic incompatibilities which may occur due to the interaction between additives and the intravenous fluids. Okay, जे इंट्राव्हेनस फ्लुइड्स आहेत ते आणि प्लस आपण जे इंजेक्शन त्याच्यामध्ये ॲड करणार आहेत ते याच्यातले ॲडिटिव्ज किंवा ड्रग यांच्यामध्ये काही इंटरॅक्शन होऊन इनकम्पॅटिबिलिटीज त्या प्रोडक्टमध्ये येण्याचे चान्सेस असतात. ओके, so physical incompatibility will show the change in color or the crystal or precipitation in the saline. Okay, then chemical incompatibility may result from hydrolysis, oxidation, reduction or complexation and can be detected only with the suitable analytic method. दोन फॉर्म्युलेशन मिक्स करत असताना त्याच्यामध्ये असलेल्या ॲडिटिव्ज किंवा ड्रग याच्यामध्ये सम इंटरॅक्शन्स होऊन त्याच्यातून डिफरंट इनकम्पॅटिबिलिटीज प्रोड्यूस होऊ शकतात. देर आर चान्सेस ऑफ हायड्रोलायसिस, ऑक्सिडेशन रिडक्शन or complexation reactions. Okay, or some therapeutic incompatibility also occurs, that is the antagonism or synergism of some drugs. Okay, so what we have seen, that is intravenous admixture. So what is meant by intravenous admixture? When one or more other injections are mixed in a saline or in transfusion fluids, they result in the
इंट्राव्हेनस ॲडमिक्चर. ओके, सो त्याला आपण काय म्हणतो, इंट्राव्हेनस ॲडमिक्चर. एखाद्या ट्रान्सफ्युजन फ्लुइड्समध्ये किंवा ज्याला आपण सलाईन म्हणतो की ज्यांचा व्हॉल्यूम लार्ज आहे, ओके, याच्यामध्ये काय केलं जातं, आपल्याला जर का त्याच पेशंटला अजून 1-2 इंजेक्शन जर का द्यायचे असतील, सो काय करतो आपण तिथे डिरेक्टली त्या सलाईनमध्ये किंवा सलाईनच्या बॉटलमध्ये ते इंजेक्शन्स ॲड केले जातात. ओके, आणि थ्रू सलाईन ते ॲडमिनिस्टर्ड केले जातात. ही प्रोसिजर जितकी बेनिफिशियल आहे त्याचप्रमाणे त्याचे काही हजार्डसुद्धा आहेत. लाईक देअर आर चान्सेस ऑफ मायक्रोबियल कंटॅमिनेशन ऑर सम इनकम्पॅटिबिलिटीज मे प्रोड्यूस ड्युरिंग द मिक्सिंग ऑर बिकॉज ऑफ द additives or drug which are present in the formulation. So which are the safe method to use this intravenous admixture? Okay, so there are methods, that is method for safe and effective use of intravenous admixtures. First thing is the proper training should be given to nurses and pharmacists for the preparation of admixtures. जे कोणते पॅरामेडिकल स्टाफ आहेत, नर्सेस आहेत किंवा फार्मासिस्ट आहेत, त्यांना इंट्राव्हेनस ॲडमिक्चर तयार करण्याचं स्पेशल ट्रेनिंग दिलं जातं. अगेन नर्सेस शुड बी इन्स्ट्रक्टेड दॅट दे शुड अटॅच अ लेबल बिअरिंग द डेट अँड टाईम ऑफ ॲडिशन ऑफ अ ड्रग अँड द क्वांटिटी ऑफ ड्रग मिक्स शुड बी गिवन इन द लेबल. ओके, नर्सेस आर in continuous contact with the patient, okay, or patients are under the observation of nurses. So whichever injection or in what quantity or which drug is given to the patient, that should be mentioned on the label on the saline. Again, the pharmacy department of the hospital should provide the latest information regarding the drug stability and compatibility to the paramedical staff. Okay, so it is the role of pharmacist that he should knows the different information about the drugs or the new information about the drug, about the stability of drug or the different interaction or incompatibilities of the drug, and that pharmacist should provide this information to the paramedical staff regularly. Okay, again the pharmacist should always try to avoid addition of medicaments to transfusion bottle by using some other suitable formulation. Okay, so it is the duty of pharmacist and nurse also, that is they should aware about the stability of drug, they should knows the different incompatibility issues regarding the drugs and formulation. Also the special trainings are regularly given to this paramedical staff as well as to the pharmacist to avoid the hazards or different serious consequences of these intravenous admixtures. Okay, so in this lecture we have studied what is meant by intravenous fluids, what is the use of these intravenous fluids, which are the different examples of intravenous fluid. Again we have seen what is meant by intravenous admixture and the methods for safe and effective intravenous admixtures. Okay, so in next lecture we will study about the total parenteral nutrition and the different dialysis fluids. They also come under the category of sterile formulations or the parenteral preparations. So now we will stop here. For any query please ask to me, and thank you for your attention. Okay, thank you.